Lumakay man tao no bigaten. Ano ta pagandak? Don't always seem to go, but you don't know what you got till it's gone. They pave paradise, put up a parking lot. Hey, Pama, Pama, put away your DDT. Aba, nakamulong lang kata. Ano problema? Birthday no bigat. Awan ti panghandak. Ay, kung gayam, birthday man ngamin no bigatan. Natagdangan man tawenmo, bakalat ta. Dinak nga kasta-kastayen, Andres. Kasta nga dakkel ti problema. Ay, laki tayo nga taon. So, nagdakkel ako ta problema. Ay, problema na, di pulutan kan arakan. Di ba, nagdakkel man ito na ni Mao to, Bem? Ay, wen gayam, aya. Nalipatak mi ta, Jane. Ngem no magastos koma amin, aya, di kanayon kami nga agde-date-en. Ay na, madi ka madanagan. Sakti mang cover kanyam. What a friends are for, kunam man. Ania ngarud ti gataek nga handa no bigat, Andres? Ammam ta makatipid ka. Ti gataem nga pulutan tayo, karaykay. Karaykay? Ania di karaykay? Mapulutan ketdi, Jane. Ay, mukis ti sabaw nga talaga. Lakayan ka nga baka, ni pa mo karaykay. Karaykay, adi saka ti manok. Adidas. Nagadu ngamin ti ibagam, karaykay pay, kaya mo nga rod ajay. Saka ti manok lang magayam. Kumatang ka ti 5 kilo. Adu, adien. Okay. Adu ti maibalat nga tubay to, adien. Sino nga iti agluto? Madigbat ang mulot to, ajay. Kini Anjun ati yabang magluto, expert ajay. Sano nga ino dati bisita nga babae, Andres? Alangan nga adobo nga saka lang ti pasangaw. Ano tano gumatang ka lang ti kuan, seafood. Apay, may bus may isang gasong aribaw. Seafoods? Anyaman nga klase nga seafood sa atan? Ay na, adi mga klase ti seafoods. Adi laman ti dagat. Nagadu nga laman dagat, Andres. Mabalin nga raw, dagiti darat na, kas kada bataw, kas kada ruot, alay. Ay na, kay nabiag ati alaem. Ay, adi dilis nga raw. Adu, adi kay, adi 5 kilo. Siguro mapakan na, adi. Nagkuripot ka launa yan. Nagadoy pa sa babae, adi pa dilis. Baka adi dried fish pa italaem. At least, seafood. Bahala ka ta. Utang mo nga ita. Ammo man, Andres. Isu siguro inikan na kwarta, ajay. Ammo nag-birthday ak. Panakachamchamba na kay. Han nga tsambata, talaga kayat na ka lang. Baka kayat na lang mit nga maramanan na dyan, Andres. Tapos, isukat nak tumo lang. Unay mo kinapuskol taruba mo. Hollow blocks ka. Hey! Nagadu nga pagtungtungan ta, tapay. Inta lang nga ta biroken ni Anjon, ta mabagan ta. No tattay mo pay kumaimbaga, tattay pay nakatatirtaw, natanganak ko, magsika nakatugaw. Nana, pay ko kaem. Apay, Andres, nalaing met lang a lumuto ni Anjoy, ah. Kammo. Ardino ta balay gasuna? Takitan, ah. Ardi kuma, ta maabutan ta. Tita pedestrian lane nga magna, na safety. Oy, luga, ah, dalugan. Ania ibig sabihin na, ati, kwa, pedestrian lane ba? Pedestrian lane, safety nga dalan. Di, apay bumalasot ka di balay tanay? Ayun, gaya. Atan tula pedestrian lane, dammo. Parta ko, ma. Hu, ito ka ni. Madisgrasya ka ta. Nay, Andres, so, adi, nay. Ni kumari ta, adi, nay. Nagmanisip nan. Alaga mo ta. Mammo, di balay da. Pinanapanan na, jay. Kumuha. Kasano no awan suna? Di si kano kati agluto. Pati ah, makatubra di balay. Ni, Andres. Dun sa pala ti bunga na ti gulay mo. Paya? Ano nga ta no agpakbita lang no bigatin, oray sa agluto, kaya-kaya ma-jane. Sige, kita ka ta no damaburas mo. Inay, ikutam jay. Ukra kaya mukra. Ang samo bunga nan, nay. Daan natin ay bunga, nay. Tabungaw. Madi mga pampakbat ata. Sardinas, alo kam. Tabungaw with sardines. Uy. Bagay na, mas tama jay. Aba, kaso ubing pay, nay. Basit pay. Basit pay, sayang. Adakkelem pay. Tarong lang na, uray mangburas ka tanay, adu pay mabunga na. Apay di na igbibilog. Teka, kasta ti tarong. Siyempre nabayag met tayo, madiak pay masibsibuganan. Ay, babassit mo, bunga na. Mabalin natan, basta da pampakulay na di pakbetmo. Nagkyukyut met ti bunga na ni. Ano dayta? Nagkatulaki ti makampansin mo, nagkita ka di sabali, ah. Adu pay met ta, nay? Okra no kayatmo. Pare-parehas mo lang, nay, babassit. Ay, na. Nagreklamo ka na, ya. Kalagumatan di palengken. Tajeng! Sikanto latta mangbirok ken Anjong. Agawidak pay laeng. Nia kami ti. Apay naman aramidem nia? Diak pay unay sampayko. Ne, tudon ni ay. Hoy, sakto nga daw sapulin. No madi masapulan na diay, ipapanak nga mapan di balayyo. Sige, mapanakto lattan. Tumulongakto lattan no birthday mo, bigaten. Oh, dita ka na. Sapulam suna. Ama to eh.